Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Ihum Tata Mobile Ahir Ingtang Rockpen Kachingko Nijang Karbi Anglong ke Parlo Kiruni Police Station Angkang Forest Bazaar along Ihum Tata Mobile Ahir Ingtang Rockpen Kachingko Matijonga Chiklo Nipai Krenar Kep Ningkan Surihinira Inkoira Pliarni Kiruni Police Station Angkang Kiruni Forest Bazaar along Ihum Chekipon Tata Mobile Agari Ahir Ingtang Rockpen Kachingkoy Bub Agari registration number AS01DD1196 Bangso Agari Nijang Karbi Anglong Pen Langkanat Pon Bom Ahud Kopi Koson Pen Luni Men Chitut Parlin Pitlo Kopai Kimi Munetatum Ke Thang Thelang Pusi Berta Nang Pali Khiruni Pen Kam Singh Dera report Karbi Anglong News Channel আপনার কাবিলং পাড়া ই পাড়ায় সরকার মাংস যেহেতু পারে পালায় সময় তো সময় পারে বাড়িতে পাঠাতে আছে টাটা মামাই লয় কেটা বজার ঘটনা 5টা বাজার শহর গাড়ি ফরেস্ট বাজার কার্বিংৰ পৰা লংকালৈকে গৈ লংকালৈকে গৈছে Lakha Troxy Kopili Constituency Pen Pini APHLC Amahang Kapathek Aputhak Vice President Thon Singh Ingti Office Secretary Ranjit Teron Lapen Ren Singrong Pharpen Lamthi Chipaklangpo APHLC Akimi Kesengpon Kopi Koson Penlo Karbi Anglong Autonomous Council Ningkan Troxy Kebrahini Arta Pleng Edlo Seta Pini Arni Autonomous State Ke Hangta Chipalong Thekthi Lapen 6 Schedule Ta Implementation Asai Claim Thekthi Seta Pini Arni Ke Chumowe Kijun Mowe Lapuson Si Kisung Chichaknang Bom Si Wang Bom Dam Bom Lo Lapen Apor Sitami Dam Bom Lo Patumi Matijong Nipai Kretroxy Ningkan Surihinira Inkoira Pli Arni Dipu Golf Boy High School Patu Aklamalong APHLC Akimi Kiseng Ponchialam Arjulonglo Sita Komatmatsi Labangso APHLC Akimi Kiseng Thujimapu Adapen Khirunialong Chonghong Dingsi Langdun Bomlo Sita Radatum Kidun Abang Inud Banghini BJP Aparti Atumsi Kidun Thekdun Longlo Lapen Aduntu Thekdun Thulonglo BJP Amunit Atumsi Pleng Setlo Tangte Nilitum APHLC Asong aphan Jakong Nangkepi Bobchi aphansi Sai Claim Chot Lapen Ahok BJP elected Atumsi Labangso APHLC Akimi Kesengpuke Pini Klangdaklo Lake Kadokave Aradatumta Thekpronglo Lasi Lapuson Pinike APHLC Aparti aphansi Nangpi Phugdunlo Lasi Nilitum Ahinpen Pinrem Pon Lupusi Phirangkia Thengno Ningje Pon Tangte Angton Pen Alanglitum Pen Kaningje Pon Alam Thele Arjupon Ikluna Khiruni Pen Kam Singh Dera report Karbi Anglong News Channel 1986 Molom Pen KSA Tum Kachisong Tang Kring Dolo de Halaso Weho KSA Kachisong Tang Kring Dolo Karbi Anglong Hemprek Long Wek Nangji Pula Sebut Hakot Chisong Lo Chisong Bom Bang Bom Sita Bang Bom Hu National Political Party Atum Mathalo Latung Kachisong Tang Piglo Apot Latung Aphan Jakong Thak Nang Pu Pensi KSA Aphan Jakong Lang Thak Lo RKMS Penang Sing Lo RKMS Penang Sing Pen Ako New KSA Pulo New KSA Pen Latung Inglong Po Son Chekrong Pon Lo Apen Pu Metheng Tom Chekrong Lo Metheng Tom Dolo Richiki Metheng Tom Matum Dolo De Halaso Along Pensi Ilung Thek Dak Lo Lapen KSA Phana Yakong Thak Dak Pen Ke Karbiak He Tum Kachisong Abang Ka Sapsu Induk Wo Ason Silung Thek Long Lo Lapen Aku Puthot 1986 ASC Tum Mehang Thek Lo ASC Mehang Thek Dak Pen Pusami ASC Tum Ta Pinier Ni Alang Tum Chichini Dat Banta Alang Tum Phan Ko Malo Ne Yakong Ke Thak Dun Alang Tum Pinier Na Chichini Lang ASC Tum Satame Nilutum Katinia Teng Pulodan Ke ASC Phan Ke Thak Dun Ta Kachisong Tang Pik Lapen Karbi Anglong Hemprek Pinang Kok Po Joini ASC Tum Han Thak Lo Halaso Ke Thak Onta National Political Party Tum Lo Satame Pini ASC Tum Chichini Bang Wela Aso Puthakta Allah Hai Tum Han Ke ASC Phan Pusame Ke Thak On Ke Kanjas Nikom To Kaskom To Laso Nang Seng Lo Nang Seng Ben Si Jakong Thak Lo Kapayur Abang Ke ASC J Dolo ASC U Dolo ASC P Dolo De Lason Se Thak Bom Bang Bom Lo Lapen Jakong Abang Ke Iltum Kati Hana Jakong Pusame Asapsu Kadure Son Do Kok Lo Iltum Jakong Kang Bo Son Do Kok Lo Lapen Non APHLC Tum Kachisong Tang Kring Akehai Iltum
मिलटुम सेंट्रल कमिटी प्रेसिडेंट मते आमाइफु सर जय कथर आईएस रिटायर लांगली मिलटुम हान रात aphan karbi khai la pening long रात aphan ke japon mesen pu lasu rat atum chini pamelo chini pame pen lasu ki bangjir ni bangke APHLC tum si non 2026 aningkan MLA penke APHLC si lasu karbiang long long ke cari pu atum si hai pu lasu chini ben si pini BJP atum bangke BJP la pen bongo sena RSS atuma BD kang lempen APHLC aphan direct indirect kali ke dam tangan ningkan anang indirect kan seket thang langsa me piniar ni bangke APHLC la pen karbiarat tribal khai tum chingrum det po ning sido pen hemprek long lok pu la sumot hapen si APHLC amehang nang pat thegun la bangke karbiang long arat atuma chini pinia APHLC amehang pat theke BJP atum side yong si nangli tumta ahok ahak chi song hai polte pini MLA MP MSC atum kopia polo nangli tum ang hoi pen chi o hedet lo nangli tum yong si ahok ahak khaya farman longria farman yong si che song bek ji pulotangte non sar jai kathar ke japon APHLC songong wang thai no nangli tum CM EM ke du an MP MLA ke du an ta yong si wang ai hedet la punang ke klem untap lok lote la ke karbia khayang bong inglong arat ang bong na pacar boji akam si iltum hanang ke klem lo la sia bang putin karbia khay la pen inglong arat tum pusame chini melo la ke iltum aphan jakong na pa bobna kam iltum hemprek la pen sik sedula la so jakong na pa bobna kam si la BJP tum abidi kang lempen ke klem pusani iltum da kopli constituency hin dan ke iltum jongon lo Karbi Anglong District Congress Committee Asai Hemalong All India Congress Committee Kongchunba Monish Johan Nangkahumri Kiwa Matijong Nipai Kretroxi Ninkan Surihinira Inquira Piarni Dipu Karbi Anglong District Congress Committee Asai Hemalong All Indian Congress Committee Akongchunba Monish Johan Nangkahumri Kewangahul Congress Party Aphan Ninka Chethe Atum Lapen Karbi Anglong District Congress Committee Keja Atum Pen Chetong Tekang Si Koson Pensi Party Chipang Tang Pontek Jima Lapen Koson Pensi Nonang Kileji Election Chipa Hai Pon Jima Pu Alamte Hei Hui Jingki Chetan Jingwai Ajai Mek Dengpo Lapen Congress Party along Klembang Phi Doan Chitong Gunsi Jingki Chetan Jingwai Lapuson Apora Hood All India Congress Committee Kongchunbang Monish Johan Aphan Perang Ketum Karjuduna Hood Kethagdun Alam Theke BJP government Bikrepsi Congress Asarkar Kacharipon Longlote Ongdum BJP leaders Atumaphan Hem Kangsam Benglapo Ate BJP Atum Corruption Dopi Lasi Congress Government Wanglote Hem Kangsam Benglapo Assam Chief Minister Lapen Achar Longlip Hilang Karbi Anglong Alongli Alongta Nangkachiraidun Lapen Karbi Anglong CEM Sita Corruption Dopik Lasi Chininon Congress Sarkar Kachari Longlote Lahai BJP leaders Atumaphan Sodak Pen Akangsai Pedopon Poputa Ningjipon Tangti Ang Tonpen Kaningchepon Alam Tele Arjuponik Sinang News Report Karbi Anglong News Channel जिस तरह से खास तौर पर हिल्स में हेमंत बिश्व शर्मा जी की जो धर्मपत्नी उनकी 1000 बीघा ज़मीन हमारे ट्राइबल्स की ज़मीन लेके ऊपर से जो एक यहाँ के सेम है ना तुलराम CM तो वो लगभग 4000 बीघा ज़मीन हड़पी है तो उनका जो करप्शन है उसको हमें ज़मीन तक ले जाना है और ये तय हुआ है कि कांग्रेस पार्टी 2026 में जब सत्ता में आएगी तो निश्चित तौर पर ऐसे लोग जो इस तरह की ज़मीन हड़पने काम किए हैं वो यहाँ नहीं होंगे, वो जेल के भीतर होंगे। और एक और महत्वपूर्ण बात, हेमंत बिश्व शर्मा उनकी धर्मपत्नी का जो करप्शन है पूरे स्टेट में, पूरे असम में, चाहे चाय बागान हो, चाहे काजीरंगा हो, चाहे गुवाहाटी हो, तमाम जगह इनके होटल्स, इनके रिसोर्ट, इनकी ज़मीनें और जो कोयला से लेकर सुपारी, पान, मछली, सैंड्स, सब में इनका जो कट है वो जा रहा है। आम जनता का, असम के जो लोगों का हक है उनका हक छीनकर हेमंत बिश्व शर्मा, उनकी धर्मपत्नी और जो दिल्ली में पहुंचाया जा रहा है, तो उसके लिए भी पार्टी जब 2026 में
कांग्रेस सरकार में आएगी तो एसआईटी का गठन होगा और ये सब यहाँ नहीं होंगे। 26 में सिर्फ ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ कांग्रेस पार्टी सत्ता में आएगी, सत्ता में तो आएगी, लेकिन ये लोग जो असम में इतना व्यापक भ्रष्टाचार, असम की जनता त्राहिमाम कर रही है, युवाओं के पास न रोजगार है, महंगाई चरम पर है, किस तरह से घर चला रही हैं यहाँ की महिलाएं, हमारी मिडिल क्लास, लोअर क्लास, गरीब महिलाएं, वो वही जानती होंगी। तो ये करने वाले लोग जो असम को इस तरह से लूट रहे हैं, वो लोग हेमंत बिस्वा शर्मा, उनके कैबिनेट के तमाम मंत्री 2026 में विधानसभा चुनाव के बाद कांग्रेस में सत्ता में आने के बाद जेल के भीतर उनके खिलाफ एसआईटी गठित है। इसी 240 से जो हमारा 240 से का जो हमारा स्टैंड है कांग्रेस का, और श्री राहुल गांधी जी का, श्री राहुल गांधी जी ने कहा था कि जब कांग्रेस पार्टी सेंटर में आएगी तो 244A हम लागू करेंगे, जब भी हम सेंटर में आएंगे हम लागू करेंगे। APHLC Central Committee Youth Wing Satumpen Akimi APHLC Keseng Aputak Radatum aphan Klardakpen Ketanpon Kedamtang Matijong Nipai Kretroxi Ning Kansuri Hinira Inkora Pliarni Golf Boy High School Patu Aklamalong APHLC Akimi Keseng Kapangdakpon James Hanse Peter Tiso Agustin Kramsatum Chepater Piponsi APHLC Akimi Keseng Amen En Ponpen Karbi Anglong J.I. Katar Kechapon APHLC Aphan Kapapuk Mate Ki Pridunche Aphansi BJP RSS Bongo Sinatum Abidi En Ponsi Labangso Asai Langno Keklem Pon Pusi APHLC aphan ke kroy arada tum aphan klardak pen phirang ke amai pen lamthi pachithang po atheke ladak APHLC non rada tum kaching room dun bom aphai nangbat bom thekpon longlo lapen ing tangpring aratari asongpu BJP atum chinisi inut banghini atum aphan parhi ponjoksi J.I. Katar kejapon APHLC aphan ki phidun dagji aphan si kabor ipu angthek ladak klangdaklo Teke Matijong Nipai Kretroxiarni Golf Boy High School Patu Aklamalong APHLC Lanchingarni Karbi Anglong Autonomous Council Kejapon MLA EM MSC Lapen BJP Party Kejapon Atum Doan Turjoksi APHLC Amen En Ponsi Nilitum Hilo Ahok APHLC Pu Kachekrong Lapen Karbi Rongasar Amai Lapen Hampangasong Isihini Pangrumsi Radaphan Kapamangpuchi Aphansi BJP along Kejangdun Linglang Atumsi Nilitum APHLC Amen Enpen Nilitum Hilo Ahok APHLC Ahok Petpu Kachipu Bonta Pa Aphi Aphupen APHLC Asongalong Aki Iglone Ake Loklone Chini Dunde Pinatum Lapen APHLC along Teklong Le Pinatumsi Nilitum Hilo Ahok Pet Atum Lopu Kachipuke Karbi Anglong Angkangpi Arada Tumta Kroidun Tekte Lapen Lapuson A Odlangno Kapache Thang Tapen Ke Klem Ke Nilitum APHLC Asongpen Ke Pinrem Pon Lopusi APHLC Central Committee Youth Wing Satumpen Phirangke Athengno Ningjepo BJP RSS Bongo Sena Atum Chini Atheke BD Kaprek Penke APHLC Atuma Phan Chohaidun Un Elo Apotsi Non Kevang Chilangke BJP A Party Atum Kerem Par E Prat Popu Chinisi Nilitum Amen Abinar En Ponpenle Rat Pangrum Dundete Cheplang Prelopu Chinisi Keklem Puta Jongpo Lapen Halabang Swarni APHLC Akimi Keseng Ponahud Bang Paroke Tompli Atheng Nopen Ning Jeponlo Nilitumke Election Patute Seta Hemprekang Timke Hang Ingtonte Lapen Hemprek Palongvek Jipuke Angkur Kave Alamlo Teke Election Thurte Pulote Tangte Konatpen Ajakong Chepalongsi Hempreke Hang Ajakong Kelongpo Latum Election Kapatudunchi Asong Kali Pulote Ladak Mamatsi Chini Lorlo Hempreke Hang Atum Kalilo Puke Klangdaklo Puta Ning Jepo Totangte APHLC Central Committee Youth Wing Satum Kopi PC APHLC Akimi Keseng Atum Aphan Kipu Ponma Lapen Karbi Anglong Arat APHLC Aphan Kachiki Tipen Kedo Atum Aphan Kethan Pon Alama Alangli Tumpenle Angton Pen Arjuponik Sinang
News report Karbi Anglong News Channel. Kidam tang arni 17/12/2024 Gobos Playground along. BJP Bongosana atum patirti ponsi akimi APHLC ko amen atum chiil pon. Jai kathar akihai ki Japan APHLC a party intang piglo ko Bongosana RSS atum chini pamil. Jai kathar ki Japan APHLC a songjong senang ki hai lo pulo nante inglong araratum akar iya kemang chundet po. Po alam bangke Bongosana RSS tum chini pamil. Kar bianglong ke Bongo bhumi ko katum sengun idet po. Halatum akimang bang chundam didet po. Mathapa Messi chini pa Messi BJP karbia BJP to amphan batum han instigate si atumi bangke nilitum APHLC song ajakong nang thak jia pang batum amen chiir pondel sitame ilitum thekdam long latum akimanga bangke APHLC party thak phunji use ke mang APHLC long ki kroi arat tum han divide the G inglo arat divide the G use tum akimang se rara phan ke pamang hupen si atumi ta latum rong arap huwan APHLC amai pu anchot rong arap han ke than laso ke than bela posi ki ongdung APHLC araratu jai kathar ki Japan APHLC lo bon bu mathasi dak meeting nang dun lo sita dak nang le ro api bangke kali dia lo RJ ka prek ke langdan laso bela posi ratu maning oi ri lo ilum thegam lo social media lomta jai kathar ami tingbon pusi ni tum kitin sigewan sita don dai kal dera posi ni tum ge hem che dam ru po pu itum social media lo thegam lo la pena bangso alam ke a hok bek alam lo la pen rong asar tum hanta rong asar mai ami tin ki than den sikiwa ni tum pena an rong asar tum ki than nasi la puson ki chengar ni pena masih la tum ki rat pan ka chong phui ang pek bangke dak pen situm klang dak la pen ni tum la bangso mai sing se aprang tum press meeting lo rat pa chin lo la ke BJP amai lagi Bongosana amai nilitum media hoi pen tum rakam kachini lapen atumi bangke nilitum APHLC amai pu aki hajai ka thar bendang lo APHLC songja pu tum kan ninja lam anke atumi ke chikop dep lo an ke taklang dari athema atumi latung akimi APHLC asong iseng hu kumam lo chief guest ke BJP MLA aki hai dorsing rong ha alang isi chief guest lo lapen BJP EM aki hai surjurong farsi dak chief guest lo hawada BJP along I spokesperson aki hai laichaning le atu lapen inudula bari MSC ne pine molsing inti timur molsing timur okay molsing timur alang ya tung dak thekda mo se BJP atum sai desi dais lo ge ingi prop lo itung thekda mo laga tumi klang dak lo nilitung labangso amai labangso apa ne amiting cingcia ko ben ni thom ni plia prangsin tum rapan ke than nilitung ke than ke pachubai ma ahok ma laka atumi sige klang dak lagi lasi ratum chini pamelo atumi latum batai si amai kido pena posi latum amen ki ir latum asong kimi cepak lang okay difangga batum mesti difangga itu kelanggan. Atau BJP a party BJP a wing, especially ke Bongosana brand mesti la ke la bangso asai ke la tum pape claim. Lagi karbiang no ara tum chin pamena po. Kopia po di latung lapuan ka phere. Kopia po sila tum lapuson asong kimi APHLC po amen thok latung kichi orang ko. Latung APHLC asong pan jai kathar ki Japan asong pan latung ke pa remji abidi abidiak na ilung theglong lo asong do an peni tuhan nampak tong lo jai ka thaban an latung lang nang par bok lo stal tumun idat no
lasi non laki kijun ai strategi la tingi lajong si itu claim un pen pachok un polo teko je ai ka tharam pen un po ko sa tung chingwa sida ta failure dalo di failure dalo lasi number 1 atum de number 1 atum la bangso APHLC akimi asong amhang ka pathek ka chi na ko ke lalo je ai ka thar kija pon APHLC asong non ke wangji election mate MLA election ban Bangalore MAC election do anta high back po jaya ke thara ke high back po dan APHLC asong high back po per chini pamit la so chini pamit kasi la pusong la tu itu aja kong ke thak dun je phan la bang so sai ken thang la takam bi la tum chini pamit lo la tum calculation ma se la tum chini pamit lo je MLA election ke ni tum high back kasi la bang so ke pe high long le de je phan sa tum claim lo sita la tum atumi ben se failure la tum itum thek lang ki chung che thek lang la pen number 2 ba ke la lo ki wangji MLA election hut pen ke BJP a party gerem fit po pura tum chini pamit APHLC से हाईवे को बोले तुम चीनी ले लासी लतुम MLA की रेलो पोलोंते नॉन BJP लों की दो बॉम की दो प्रोंग असंजा पोतु मत आ पार्टी लों के दापो अठे लतुम लों करप्शन थे पिक दो अतुम की चोपांग लिमा सो तुम दो पिक लबेन राना मसी रिजेक्ट दे हाला सो लतुम था लासी BJP latum re vet pu latum chini si latum aka break asong itum par jab jete itum ilum latum chini latum non je ai kathar ke japon a party long ke latum bang hai he lapen ki wangji phanda latum adim chakchi lage klar dak alam lage klar dak alam nasi latum aka break a party long damji latum ning che thedam thai ve ate congress ong le dam ka hai he ke sunda dum chini ASDC ong le dam ta latum hai he ta chini lasi alternative a party ko mam avidelo lasi latum labangso a party la sum tho APHLC a party sum tho tum seng lo pole molatum ki rem lo pote hada chingbe ya pada latum ka ma thadu pusni tum ar block Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu